Ei, etu lockdown ketia khotom hobo? Etu. Tak, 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 tak. Bacha time te ami champion thakise etu la. Olop deri pichete. Lockdown, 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 lockdown. Shikhar bi ekta ekla hoise o. Etia khabo na sham te khabo? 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 Etia sham te khabo. Juliet! Aya. Mon te gozal mara nishina bishi taike miss kura ase o. Etu lockdown. Tai la smile sabole mon jai ase o moi. Tai bi sure moike miss kure. Aji tu lockdown hobi ki ki hobi. Taike aji jai kena log kuribo moi. Council para stop kurile bi, police para moike marile bi, aji tu. Juliet! I'm coming! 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 Juliet. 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 Oh, Smile. Etia ki kuri ase? Etia lockdown ase aro sabi na mask bi nalagai kena faltu nishina berai ase. Social distance rakhibi de. Naibi yate. Bon nokuribi na. Manu eman lukai lukai kena apni ke shortcut, shortcut mari kena apni ke log kuribole ahise aro apni ki aro distance, distance, distance. Aro etu ki mask, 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 mask. Aro kiman distance lage etu kuri. Apni ke moi ekbar chubole mon jai ase o. Ki chubo, chubo? Yate manu handshake bi nokuribo koi ase aro. Tate chubo la kotha koi ase. Pakka bosti wala ase o. Chapar, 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 chapar. Thik ase. Moi tu chubo naparile bi, hoile bi lathi tu chubo. Lathi tu apni ke tu chubo paribo na. Moi tu ekbar apni ke chubole mon jai ase o. Thik ase to, hat chubi. Current aha nishina ase o. Hoile bi etu apni ki karne terrorist khan nishina full bon kuri kena ase? Moi apni la smile ekbar sabole mon jai ase o. Ekbar khuli dibi na. Cho. Nai, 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 nokhulibo. Manu yate mask lagai kena bohibo koi ase aro tui ki? Nokhulibo moi. Juliet, please, moi tola etu smile sai kena moi jai jabo. Please, khuli dibi na etu. Cho. Nukhulibo. Khulibi na. Nukhulibo kwa. Khulibi na. Nukhulibo kwa. Sala khulibi kwa. Nukhulibo kwa. Jesus! Run. Maiki, I mean, mota ekla dukh pa ase bhabisile, mota khan toh shikar, drinks, aro maiki khan bi, moi khan ekla dukh pa ase bhabisile, maiki khan bi over dukh pa ase. Dikhise na? Aro, let me introduce to my boyfriend. My boyfriend Romeo. Hello. Aro ajak lo de. Pular di. Vivek wala. If you want to say something. Yate manu maiki khan lockdown nimite parlor te bi najai kena bohai ase. Etu time te tai log pabole ahi ase. Moi ki koi dibo? Sabi da, dari bi ulaise. Sorom bi khai. Hoise na? Mota tu mota ase tu. Peace.